Topa Jesu in ah i vai ding khempeuh pen bangbang ahi zongin ah a hoih zaw lam in ah hong gelsak tawntung hi. Zan nitakin ko ai thei teng guah zong zu lawmlawm in ah ngaihsut het lohpi in ah ahi zong ai thei teng na kikhawm in ah kamtuam a thupitna tuh na gen ung ei. Kamtuam neih lo a phatmawhna, Korintu masa lian 14 tang 1 pan tang 3. Kamtuam tawh thu a gen mi in ah ama pau kuamah na theih loh hangin Pasian tawh thuthuk gen ahi cih bulphuh in ah hun tomno khat zan in ah nan na zang ung ei. Hunte nuam mahmah ei. Tuni in ah hun khenna zong tu kum a ding in ah tawpna hi, mai kha sungah lah Thanksgiving kha hi ta ahih man lungdam koh kha ding hi in ah hun khenna tawm kha zom nuam lai hang in tuni a Lai Siangtho bulphuh ding in ah PowerPoint lam zong hi en aw le, first page maw, khatna maw. Lai Siangtho bulphuh ding in ah Hebru lian 2 a neu 3. Hebru lian 2 a neu 3. Tua ahih manin a thupi mahmah hotkhiatna thudon loin i om leh suahtak theihna ding, suahtak theih ngei loh ding ahi hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong kigen leuleu uh hi. A thupi mahmah gupkhiatna Lai Siangthote masate ah a lian mahmah gupna thu don loin om leng mawhna dan tawh bangci-in i kipelh thei diam? Hotkhiatna thu don loin om leng thupi mahmah mihingte adingin cih thu hi. Tuni in ah Pasian in ei nuntakna sungah Halleluiah cih vatvat ding ung tam om khol lo ding a, ahi zongin ah a kisam le i tuahkhak thu le i tuahsa thute ah hun khenna a kici pen kisam in ah zong kigen zokzok khol lo ahih manin ah tuni in ah i Pasian mihingte bangci bangin ah eite hong kalsuanpih a, leitung piancil pan mihingte koici danin ah hong kalsuanpih hiam cih maw, tuni in ah hun khenna khatna, page khatna hong hi o le, PowerPoint lam panin ah Piancil panin ah, Piancil lian 1 pan a neu 10na ciang pen Lai Siangtho siam a kiciten tuat thei lo in ah, Abraham panin ah BC 2000, 1900, 2000 cih bangin a kiciamteh in ah, Piancil a kici hun pen sang pai lua in ah kituat thei vet lo in ah tua bang danin ah om hi. Hih lai-ah maw, hih lai-ah i gen nop, den ciang i gen nop pen bang gen nuam hiam cih leh, hih lai-ah kham lukhu nam nga gen nuam a, gimna kici bel kum thum le lang hih lai-ah khatvei in gen khin hang in ah, den ciang hih laitak tawh khawl ni a, hih lai tawh. Hih Piancil a kici pen Adam i pian ma Piancil a kici pen leitung thukante in, secular ten ah leitung Piancil a kici pen kum million 5 sang a tamzaw pai khin ding hi ci-in na gen a. Ei Lai Siangtho ah hih i Holy Bible te a tawpna lam en le uh cin, Piancil BC cih bangin kuamah kua takhang Lai Siangtho pilten na ciamteh ngam loin, hih ciang bekah BC ci-a na kiat ciuciau ve. Tua ahih manin hih mite pen na khansawt mahmah mah in, Adam te kum 800 val, kum 900, Methuselah bang kum 969 in hih Piancil hun sungin na kigen thei lo in, ahi zongin ah Judah laikhak a lian 1 tang 14na Adam panin ah Enok a kici pen khang sagihna hi cih na kimu kiau ahi ve. Hih mite khang pen kum 1000 nawlnawl, kum 1000 lian bek a nungta om kei in, kum 1000 kimkim nungta ahih manin ah Lai Siangtho siam theology te in ah hih pen a kitheih cian loh hun, kum kitheih, kitel cian loh hun ci-in ah na ciamteh ngam peuhmah lo in ah, mihingte pen hih sungah damsawt mahmah in ah Piancil a lian 1 panin ah a neu 10 sung pen mipilten na tuat ngam lo in, zong na hat ngam lo hi a kum. Leitung Piancil, tuni a kipan Adam panin ah, ci-in Adam panin ah tua i dinmun sangin ah hih pen a sawt zaw dingin ah mipilte in ah na gen uh hi. Bang hiam cih leh khang khat a kici pen Adam khang hun dongin ah kum 800 kimkim, sorry, Noah khang dongin kum 800 kimkim na nungta ahih manin ah, kum a kitel cian loh hun cih bangin ah Lai Siangtho siamte in Lai Siangtho Holy Bible tawpna lamah en leu cin, tulai-ah kum a kitel cian loh hun ci-in ah kihat a, Piancil 1 panin 10 kikal pen mite damsawt mahmah hun in ah, damsawt mahmah hun in ah a kum pen leitung Lai Siangtho siamte in ah ciamteh ngam lo hi. Abraham BC 2000 in ah Kalde gam Ur khua pan BC 2000 hun pawl in ah taikhia ci-in Abraham pen BC 2000 Jesu ci-a mipilte in ah ciapteh pen hih bangin ah hih suk hi. Hihte pen nung in ah zong i gen khit banah hih panin ah Topa Jesu hong pian dong ci ni ei, kum 2000 in ah Lai Siangtho siamte in Lai Siangtho tawpna lamah zong na kihih pah in, hih sung pen kum 2000 a Jesu pian le Abraham pian ama hun Pasian in sap hun pen kum 2000 in ci-in ah hangsan takin ah Lai Siangtho siamte na ciamteh. Ei hang hih hunte pen kum sawt lo mahmah ahih manin ah a kitel cian loh hun ci-in ah, hih hunte pen bang hiam cih leh hih lai-ah gupna ngah lo, den ah a lian mahmah gupna thu don loin om leng mawhna dan tawh bangci-in kipelh thei diam ci hi. Hih lai sungah gupna ngah loh, lei piancil panin ah gupna ngah loh misite pen koi ah hong thokik diam cih leh Daniel a lian 12 a neu 1na sungah pai phei suak in ah, tho dek peuhmah lo, pengkul a kitum hang amau thawh nading peuhmah hi lo, rapture mah amau thawh nading peuhmah hi lo, pai phei suak in ah, hih laitakah kum 1000 manna a bei khit diudeu tak ciang hih hong kahto ding in ah, tokhum kangmai thukhenna ah hih gupna ngah lote kha pen hiah tawntung hell meilipi sungah hong kikhesuk ding a, tua bang Lai Siangtho in na hilh cian hi. Tuni in ah bang hiam cih leh ei hun pen tu laitakin, tu hun laitak pawlpi hun kici in ah, rapture hun ma in ah hih lai-ah rapture i mai-ah i masuan ding hi. Rapture pen mi tampi tak, Khristian tampi takin uk le i lawp mahmah thu in ah zong i ngaklah thu hi. Tu laitak i dinmun pen hih pawlpi hun in ah, ahi zong nunga Lazarus le sumaupa pen i theih pak ding in ah, tua tangthu peuhmah pen mi khat si in ah, tu laitak bang Tulsa misi khat nei veng maw, tu zingsang a si khat. Tu laitak a si vui liante pen a kha peuhmah om lo hi. Pengkul hi a, rapture hun tak ciang thokik pan hi. Kha peuhmah nei lo hi. Phawk theihna peuhmah nei nawn lo hi cih pen pawlpi Jehovah Witness te le i sanggam SDA te, SDA te hih pawlpi nih in siangtakin um peuhmah lo a, hih ciang bekah kituak kik hi hang. En ahih leh hih United Pentecostal Church in ah tu laitaka misite zong gupna ngah dingte mun nuam ah pai a, gupna ngah lo dingte Hades, Gehenna kici gawtmun ah pai hi. Lazarus le sumaupa sih uh ciangin ah a tunna tuak dia pai mah bang ci en um hi hang. Tua tawh kizui in tuate bel i gensa ci ni in ah, tua ahih manin hih lai-ah gupna ngah lote kha pen Lai Siangtho in ah, lei piancil a kipan Daniel lian 12 a neu 1 ah, leitung piancil a kipan a gimthuak mite kha tawntungah gimna ngah dingin hong thokik hi. Hih mun santakah Mangmuhna lian 20 a neu 11 ah na gen kikin, Lai Siangtho lui-ah Daniel lian 12:1 ah hih bangin ah leitung piancil pana gupna ngah lote kha paisuk paisuk dingin ah, hiah leitung tawpna hell sungah tun nading ah tua bang thokik pan ding hi ci-in Lai Siangtho in a gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kong kalkhak nop pak nuam ah, den a kong gen Lai Siangtho, Topa Jesu a sih laitakin si hiam, a kha pen phawk nawn lo hiam cih pen phawk nawn lo hi. Jesu pen lei sungah kivui laitakin ah a kha zong om tuan loin amah pen a pumpi tawh tu bangin ihmu cip hi cih pen pawlpi, den a kong gen pawlpite in amau a kha om thei nawn lo dia tuat hi. Peter laikhak masa sungah, Peter laikhakna sungah hih bangin ah Topa Jesu a kivui laitak thu hih bangin ah Peter laikhak masa sungah na gen ahih manin ah hong sim ding hi. Peter laikhak masa sungah hih bangin ah na gen hi. A Lai Siangtho mahmah in hong sim ning ei maw. Peter laikhak masa a lian 2 a neu 18 ah, Peter laikhak masa a lian 2 a neu 18 ah, mite in ama leitung pumpi that a, ahi zong Pasian in kha nuntakna pia hi. Tua kha tawh va pai-in thongkia in a om khate kiangah a va gen, thuhilh a va gen hi. Tua lai-ah ahi, Peter laikhak masa a lian 4 a neu 8 ah i et tak, a neu 6 ah i et tak ciangin ah, Peter, tua kong sim kik na dih, Peter laikhak masa a lian 4 a neu 6 ah hong en, hong sim kik ning ei. Leitung nuntakna uh ah Pasian in thukhen a khitte hangin a kha nuntakna uh Pasian mah bangin a nuntak theihna dingin misisate kiangah Khrist in lungdamna thu va hilh hi cih pen i Lai Siangtho in hih laitak a sisate kha, hih laitak a sisate kha tampi tak i theih pak ding in ah, Topa Jesu a pian laitak a Herod kumpipa in ah naungek khempeuh, kum 2 nuaisiah pasal no khempeuh that hi ven maw, mai ei tangko dih hi ei, mai kha kik ah. Jesu hangah a si naupang ama hang ahi ve. Topa Jesu leitungah hong pai ding a cih ciangah Herod in ka bia nuam ci mipilpite tungtawn a, bia nuam peuhmah lo, amah that nuam ahih ciangah naungek kum pasal no kum 2 nuaisiah khempeuh that mangin, Lai Siangtho siamte genna, hih laitak a lei piancil pan ahi zong a sisa mite kiangah Jesu lei sungah kivui laitakin ah amah si a kiphum cipa bangmah kha le mui nei lo, khalang ci om, kha le mui nei lo ah om hiam cih leh om peuhmah lo in ah, Peter laikhak sungah tua kong simna gel ah thongkia a om khate kiangah, tua ahih kei leh kong sim kikna, a sisa khate kiangah tua ama kha mahmah tawh mite kiangah va pai-in thu va hilh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasep pen a lamdangpi hi. Jesu nungzuihna hangin, Jesu pianna hangin, tua ahih kei leh piancil pana Jesu mai a mu kiaukiau hanga si pawlkhat zong, Abraham Pasian mai a mu kiaukiau a si tap tampi tak om ahi ve. A hun zui-a gupkhiatna, a lian mahmah gupkhiatna thu don loin om lecin mawhna dan tawh bangci na kipelh thei ding hiam? Pasian a thudon veve a, a si mi tak, ama hun zui-in Jesu pian ma zong tampi tak na om hi. Tuate kiangah le thongkia lei sunga gupna ngah lo a site kiang na lengah Jesu lei nuai-ah kiphum laitakin misite khua, tua ahih kei leh misite kiangah thu va hilh hi ci. I kha pen sisuak lo hi ci hong kitheisak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tu laitak gupkhiatna hunah eite in zong a thaka tuni inah i Pasian pen i thuklut mahmah ding thupi hi ci hong theisak nuam hi. Tua ahih maninah hih laitakah misite kiangah i Topa Jesu a kivui, Kalvari mual tungah si-in kivui in a thawhkik, hih ni thum sung lei sungah a kivui laitakin misite kiangah gupna thu va gen hi. Tuni theih pak dingin Topa Jesu singlamteh tungah hong kikhai hun lian laitakin leitungah zin lingin, bang hiam maw, kek kia-in, khim zingin, a hiang suangpite kitam inah, a sisa mi siangthote kici ven maw? A sisa mi siangthote hong thokik inah khuapi siangtho ah a lut hi cih pen Mate a lian 27 ah kimu ahi ve. Hih lai-ah. Tua ahih maninah Topa Jesu inah ama pian ma a site ahi zong, ama hanga site ahi zong, tun baptize zawh hang bang pen ama hanga si ahi ve. Ama nungzui a si ci ni maw? Ama hanga si thum, ama pian ma thum mi tampi tak, ama nungzui a thum mi tak, a kilawm lo a si tampi tak zong a omte banah a sisa gupna leinuai-ah a omte kiangah tu zan thum sung leinuai-ah a kiphum laitakin cihnopna i gennopna bulpi in tu laitaka mihing pen a sih cianginah a luang le a kha kiphum khawm loin a leitung pumpi leivui khal pen a leibuk pen leikhul khanah a kiphum hanginah a khan khat pen gupna ngah le ngah kei le nungta hi cih pen Abraham le, sorry, Lazarus le sumaupa dinmunah tua hong kimu theisak a gen nuam hi hang ei. Tua man Jesu pen a kiphum laitakin thungkia om khate kiangah gupna thu, lungdamna thu a sisate kiangah va hilh hi ci hi. Tuni-in a thak a phawk thei dingin Topa'n thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. Hih kum tul manna, sorry, hih kum tul manna sungah pen, hih kum tul manna sungah pen a diakin Israel ten tu laitak en Messiah Jesu Jehovah cia in laisak a lai phuangin tun Israel pen mi pen numei nulam, nupite nulam a hawh bang dana a va pai ziahziah uh ahi ve. Tua va va zin ziahziah, ei pawl zong kizin kinila, a yang midamte tam zin zaw in. Israel mite peuhmah in tu laitakah i Pasian Jesu Messiah pen amah um dek peuhmah lo, um dek lo. Ahi hang hih kum tul manna pen a diakah Israel te a diak kibawl hi hinah. Hih ni tak cianginah hih gimna lianpi kum thum le lang khit tak cianginah hih laitakah Israel mite inah Jesu pen Topa ahihna hong kilang dinah amau loh theih lo a sang hamtang dinah amah hih kum tul manna sungah koi lai leitungah hong zang diam cih leh hih kum tul manna Olive mual Jerusalem pen tu laitak kuatapi ah hong nei dinah Topa Jesu inah hih laitakah rapture ei a paito khinte kha ahi zong hih laitakah pengkul tum laitakah misite khate thokik a gupna ngahte kha bek thokik dia hih laitakah Topa Jesu tawh i mankhawm nadia hih kum tul manna sungah ei ut le kahto thei ding hiah Jesu tawh leitungah kum 1000 mangkhawm dinah tuuno le keivom naupangnote le gulgilote lawmta banga om din kum 1000 nuamtaka om dia cihna hih kum tul manna sungah Khristian tampi tak i lametna sungah khuk khempeuh khuk dinin lei khempeuh in phat di Jesu in Topa hi a kici pen tu laitak Jesu in Topa hi kuamah kim in hong cihsak peuhmah lo. Hih lai dongah kuamah hong cihsak lo di. Ahi hang hih mun santak peuhmah King of King, Lord of Lord a kici Topa te Topa, Pasian te Pasian, Kumpite Kumpi a kici pen mi khempeuh in hih laitakah Jesu pen amah bek thuneipa di ahih maninah ei zong vantungah om khin di hanginah kha pumpi tawh om dih maninah hih kum tul manna ah hih lepchia a lengto khin khempeuh zong hiah leitungah thakhat thu a om dih kha pumpi tawh om ih cianga bangah kimu hiam cihleh Topa Jesu a thawhkik khit tak ciang a thawh ma na lamdang tampi a bawl hanginah a thawhkik khit tak ciang nungzuite inah Judah mite kihta inn kikhalh khuma Pasian bia hi ven. Inn khempeuh a kikalh khup hanga huih a lut theih nak leh Topa Jesu pen kha pumpi tawh i tai ciang lut in amaute laizang nopna ngah ta vo, nopna ngah ta vo. Tua mah banga hih kha pumpi a kici pen i thulu tawh a kituak kei phial zong Zogam ah i unau khat a sih dih cianginah na inn sung uah kihilhna khat om thei hi, i mang sungah om thei hi. Ei zong hih laitaka a site pen Zogam ah taitul tampi a kigamlat hang i kha maw kha lo maw kihilhna khat om thei. Tua mah bangin mitphiat kikal kha pumpi a kici pen America gam Zogam cih bang om tuan lo a leitung pen thakhat thu a i utna peuh ah a kiom thei dih ahi ve hi unah. Halleluiah. Tua pen kum tul manna hun. Gupna ngahte khempeuh tua sisate ahi zongin tua hunah a dam laite ahi zongin tua kum tul manna sungah mi khempeuh tulai-ah Jesu in thunei ni a kumpite kumpi Topate Topa Philippi a lian 2 a neu 11 ah Jesu in Topa hi khuk khempeuh khuk nin dia lei khempeuh hi kam sungah lei i phezazak lei khempeuh lei khempeuh Topa phat dia kici Philippi a lian 2 a neu 11 ah pen hih laitakah tangtung pan dia tu laitakah in i batsatsak hang hiah tun Muslimte Buddhistte pen Topa hi hong cihsak peuhmah lo. Ahi zong hih laitakah thuneihna a kici langpangpa Satan pen kum 1000 sung sikkhau tawh kihenna kikhesuk dih mun tawh nei lo mong nei lo kuam thuk sungah kikhia dih ahih maninah leitungah hih kum tul manna sungah zetna le gitlohna lungsim peuhmah om lo dih keivom le tuuno naungek nawinete le gulgilote lawmta banga kikholh nadih sungah Jesu in Topa hi, Jesu in Topa hi ci amah bekin thu nei dinah tua mun santakah pen Jerusalem ah i office dih i khuapi dih leitungah om ngeingei thu hi. Halleluiah. Nungzuite a khaktoh tak cianginah van a kahtoh dih ciang tua kila to Jesu meingo in tuan na muh mah un khatvei ni tak ciang hih hong kilaktohna Olive mual mah kong siksuk ngei dia Thu khat vei kong khen kik, kong nei kik, eite uh, note tawh i mukhawm kik dih, lungleng kei un nungzuite uh, Galilee mite uh ci. Halleluiah. Halleluiah. Khai le tuni in ah, hih kum tul manna khawng a nop dih dan le maw, i masuanna, tapidaw ten i masuanna hih kum tul manna sungah, tua bang dan in ah, a om thute hi. Khai le tuni in ah, hih kum, hih kham lukhu nam nga ei le nang zong kisai hang ei, hih kham lukhu nam nga pai nuam i hih manin, hih sungah kum thum le lang sung 666 Armageddon, tribulation ci a mikangten gawtna hun a kicih sungah pen Elisa hun lai-a Samaria khuapi Syria galkapten um ci ven maw, kial lua in nupi nih a ta uh kigawhkhel a an ne, tua a ta uh sa ne ci ven maw. Hih hun sung takah pen kikial lo dingin gal bek tham lo a, leitungah itna le Kha Siangtho kilato mang ahih manin ah, itna peuhmah om nawn lo dingin ah, mihing sa na leng kiduh zah dongin ah genthei khat a, genthei taka, nguntawi khat le khamtawi khat le antang neuno khat kikhek thei zah donga gentheih lai taka hiah gupna ngah lote na thuak dih hi. Ei bel Topa Pasian hih laitakah i dam tu, tu-in i si zong i dam lai zong hih mun san takah Topa Pasian in ah hong paisak lo dingin ah lamen hang ei. Halleluiah. Tua hi ei, tuni a lian mahmah gupna thu don lo in na om leh mawhna dan tawh bangci na kipelh thei ding hiam? A lian mahmah gupna thu thudon kul hi. Leitung nate sang a lian mahmah a hun zui-a Topa Jesu in hong gupkhiatnate thudon kul hi cihna pen hihte i nawkkhak nuam het loh man hi. Hih laitak pen cikzia thuai mahmah in Pasian hehna ahih mah bangin ah, natna ahi zong, gal kidona ahi zong, a tuamtuamte ahi zong tampi tak om a, hell khuk bel hi nai lo, leitung mah hi lai hi. Pawlpi zong om lai, upa zong om lai, sia zong om lai, a leng lote a dihna hi lai. Ei ang ki-itna peuhmah om nawn lo ding hih sungah, ki-itna peuhmah om nawn lo ding. Tate sa na leng kigawh khel hun, kinek khel hun. Elisa kamsang, Elisa hun lai-a tuhun hong tung kik dih hi ci hi. Lai Siangtho in ah maw, genthei lua in ah, a thuak takah a om hi. Tua ahih manin hih ciangin ah gen ni in, tu-in ah hih kham lukhu nam ngate, kham lukhu nam ngate gen ni le, second phase hong hih leuleu aw le, PowerPoint lam panin tuni in ah i tapidaw nuntakna le i masuan thu biakpiakna i pai tangtang, Sani a i biakpiak ni ahi zong, Nipi ni sial a i pai tangtang Khristiante i masuan thu ahih manin tuni in ah a kiphawksak kik hi hang e. Halleluiah. A tuamtuam a i gente pen a tuamtuam hi in ah, kham lukhu nam nga, mipilte hih bangin ah na suai in ah, kham lukhu kicite pen hih sang pekin hihte pen mihingte, mipilte soih thei hi in ah, a hiang Pasian taktak hong piak ding kham lukhu nam ngate pen mite soih thei lo, hih zah tampi takin ah thupi zaw ding um ing ei. Halleluiah. I phawk theih nading hih bang dan a mipilte hong na soihsak in. Hih lai-ah dikna lukhu ci-in ah, Timote nihna a lian 2 a neu 8 ah, hih pen kua tawh kisai hiam cih leh, Jesu a Lai Siangtho sim nawn kei ni, a munte at khin hang e. Jesu hong pai kik takpi ding hi. Kei hong la ding hi. A lian mahmah gupna thu ken don ka hih manin, dena bang hi ta, khangnote na picnic pai ual a sa. Nungta hi Jesu, kei sung nungta hi. Nungta hi Jesu pen, a nungta Jesu, migilote na thah, sun thum le zan thum lei sungah a om pen, sihna pan tho kik hi. Nungta hi Jesu, Jesu a kawk hi napi in, kei sung nungta hi cih ciangin ah, kei hong la taktak ding hi. Kei hong la ding in ah lamen ing ci i ngak leh, hih laitakah a ngak zote Jesu hong pai kik takpi ding ci-a amah lamente pen dikna lukhu na ci-in maw, righteousness ci-in ah na at in, dikna lukhu ci-in ah, thumanna lukhu, dikna lukhu. Timote laikhak masa lian 2 a neu 8 ah, dikna lukhu amah hong pai kik ding a, a ngak, amah hong pai kik ding a ngakte khempeuh hong pia ding hi. Halleluiah, halleluiah. Eite nungzuite ngawng kitansakte ahi zongin ah, Pasian nasemte a cikzia thuai a site ahi zongin ah, tute a bel ei pawl in ah ngah lo ding in ah, Jesu kei hong la ding in hong pai kik takpi ding hi ci-a ama gupkhiatna thupi sak a i om leh mi khempeuh khempeuh in ah ci ni ei, gupna ngah mi khempeuh in hih lai-ah dikna lukhu ngah ding hi hang ei. Halleluiah. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen aw. Kalkhak pang ni laitakah letsong nam nga, kham lukhu nam nga kici in ah, en theihna le gentehna bang Paul ngah le Peter ngah, Johan ngah bang, Johan bang pen Patmos tuikulh ah sathau a kikhia, sikbel pei a sathau laka kikhia, si zo lo. Ahi hang a meima pawnte pen mangmute in a muhsak tak ciangin ah te daldal in ah cih bang dan in ah om hi ci. Tua banga thuak mite pen, kham lukhute pen en i eng mahmah nam maw, tua en theihna om lai le pen vantung pen koici nam maw, a senpi kei nam maw cih pen i leitung khuak in ah, hih a si thei a muat thei leitung khuak in ngaihsun ahi ve. Tununga Mizo gama kamsang nu in ah aman laibu a suah lah, mi khempeuh pen ka zi ka pasal hi, ka ni hi, ka gang hi, ka ta hi, ka pawlpi hi cih pen i et ciang thakhat thu in Pasian mi khempeuh musak ci. En leitung a i laitak na min uh thakhat in hong lo ning ci leng i za pha lo, ken na min uh hong lo thei gai pah lo ding ka i naupangte bang. Ahi hang Pasian thakhat ah hong musak, Pasian khuak tawh, vantung hoihna tawh, Jesu hoihna tawh nisimin kei hong zem, Jesu hoihna tawh zem ahih cianga a muh tak ciang tunu hi, tupa hi, Paul hi, Peter hi ci ahi zong, ka ni hi, ka gang hi ci ahi zong, thakhat thu ah hong musak pah in ah, tua vantung gam thu ah. Ahi zong kituamna, tuni in ah mipi lak bangah siabuai in a gen khat bang maw, America conference ka kah masak lai in ah, Asia gam pan i gam veng India te hong mission lama secretary hong kiteel tak ciangin ah, kei zong ka lungdampi lua in ah, ka kihopih in ci amau. Ei tu laitak i zin bang loin tuma kum 50 lai-a amau conference a kah ciang mi tawm mahmah. India te a va kah tak ciangah amah Kawlgam pana Pu Buai a pai tak ciang gamvengte hi, i Zogamah i lo vengte i nuamtuam dana maw, gamvengte hi ciang na nuamtuam na kiangtan. Kei zong Asia, Burma pana kei zong a pai ka ciang India ka gamvengpa zong, amah zong hih laitak kihel cin ka lungdampi cih pen leitung khuak hi. Hih vantungah hih mun santakah hih kham lukhute hawmna le rapture hun tak ciang mi khempeuh thakhat thu a kithei, ka ni ka gang hi, ka pawlpi, ka zi ka ta hi cih pen thakhat thu a hong theisak theihna om pai. Ahi hang kituamna om tuan lo, mi khempeuh a nunggual a tu. Van Jerusalem pen bangci bangin ah Johan in ah na gen hiam cih leh Mangmuhna sungah tai 1000 le tai 500 pat le ci-in ah, Nashville en phei leng in ah tai 600 val ahi ve. Nashville tan nih sanga lam na zawh ah, nisuah lamah tai 1000 le tai 500, nitum lamah, east ah, west ah, south ah, north ah, tua tai 1000 le tai 500 pat le kici pen tua sungah ci ciangah Lai Siangtho siamte in ah bel ei leitung mi pen a lang zong dim lo ding hiam. Tu laitak ah billion 8 hi ve maw? Billion 8 hi. Ahi hang kisim zo lo vantung mi, a ziahtuat a kithei lo vantung mi tampi takte tawh amah phatkhawm ding ci. Halleluiah. I ngaihsut cianga maw, neute kipathang tai 1000 le tai 500 pat le a kici pen leitung mi lian pen tu laitakin, tu laitak lian a lang zong kidim lo ding hi ve, mun khat a om khawm le. Tua ahih manin ah a kisim lo lo vantung mi, van misiang tampi takte tawh eite in amah phat ding a, tua mun santakah om ding a. Tua ahih manin ah hih kham lukhu nam nga a om hangin ah, Peter in a kham lukhu hih laitaka nungzuite ngah hi a, paisuk leuleu ni ei. Minthanna lukhu ci-in ah, hih pen tuucing pastorte, hoihtaka Pasian deihna banga pawlpi kem thei tuucing mite ngah ding lukhu ci-in ah, tua bangin ah hih laitakah Peter masa a lian 5 a neu 4 sungah minthanna lukhu pen tuucing pastorte ngah ding lukhu in Peter in hih bangin ah na gen hi. Tuni-in ah Topa Pasian hihte khempeuh sungah a kihel in Topa in thupha hong hisak ta hen. Khaih le hih lai-ah a kisia thei lo lukhu ci-in ah, Korintu masa a lian 9:25 ah, citak taka khuadam ta leh, haksa ta leh, gilkial ta leh, tai teitei ah ma kung ciang hih atna lian ah pen kimawlna khat sungah pumpi kisekin, sikan nei-in, discipline nei-in, pumpi bawlung ah kimawl nuam khat pen a duh peuh mai suak an ne cih bang hi lo. A duh peuh kilui ne cih bang hi loin exercise la-in gym pai-in maw i theih ding dan a mun tawh kizui-in a pumpi tua bangah kidek a kisek ahih leh tuate in ah a kisia thei pak letsong ngah ding in ah pakkual kipet leh a kisia thei pak ding ah eite ahih leh a kisia thei lo lukhu ngah ding in eite i tai hi ci-in ah Paul in na gen hi. Halleluiah. Citak taka nisa ta leh guahzu ta leh gentheihna kibawlsiatin, oh, ma mihaite lamte pawl, tua hi kei lukhu kang khukhute pawl, theih loh laisa khuang bengbengte pawl ci phial mah leh ka i theih phak ding in maw, tu sangah thupi zaw mah likawtna min Pasian kiangah citak taka maizum het lo a, citak taka kidemna kung dongah a taite in ah hih lai-ah a kisia thei lo lukhu ngah ding hi ci-in ah tua bang danin ah na gen hi. I Pasian minthanna pahtawina tang ta hen aw. Halleluiah. Tua ciangin ah lina paisuk ni maw, lina pen hih lai hi in ah, hih a mun nih-ah na ki-atin Topa Jesu sanggampa James, Jakob a lian 1 a neu 12 na atin, Mangmuhna sungah Johan in na at kik in, Mangmuhna a lian 2 a neu 10 ah nuntakna lukhu na ci in ah, sih theih lohna lukhu. Tua ahih manin ah tua nuntakna lukhu pen bang hiam cih leh haksatna tampi tak thuak a, nuntakna lukhu pen Lai Siangtho siamte gen danin bel tua haksatna tampi tak phulkha ngawngtan tawh 666 a kihawm ciangin ah, lepciah khit tak ciangin ah, Jesu hanga ken Jesu um lel ing ei, 666 ong letkhan kei ning ei, nong thah le ong that zaw a ci ngamte ngah ding ci-in ah Lai Siangtho siamte in gen hi. Topa in bel a hawm dan khat om inteh. Tua hun tak ciang bel ngawngtan tawh tua 666 ong lepciah khit tak ciang leitungah itna khempeuh om nawn lo ding. Kha Siangtho nasepna zong om nawn lo ding. Kihehsuahna, thangpaihna le kialna, gal kidona. A hiang pawlpi le tua i paidante a paidan ngei a pai ding ahi ve. I leitunga i thuhilh siamte in lepciah khit tak ciangin ah, aw Pasian huhna tawh ko bel kim lai ve ung, ka vengte bel biakinn paipai ven, zan lamah gamtat hoih lo ven, mang ve aw, kici a cih dan a maw, a mangte pen a om laite in ah, a kamsiatna tawh a gamtat uh thuak hi lo ding a om lo hi ven cih dan a, a leitungah bel pawlkhat, pawlpi paidan a pai veve ding ci ahi ve. Thuneite in pai veve, ei ang ki-itna peuhmah om nawn lo ding, kialna le kidona bek om ding in ah, tua laitaka ka taltang tungah 666 ong letkhan keng ei, ka ban tungah 666 ong letkhan keng ei, nong thah nop bang nong that zaw cih ciang ngawngtan tawh gupna ngahte a ding in ah, citak taka a ngahte a ding in ah, a thuak zote in nuntakna lukhu a kici pen hih bang dan in ah nuntakna lukhu maw, hiah ngah ding hi ci. Tun a nanung penpen ah maw, Timote, Thessaloni masa a lian 2 a neu 19 ah gualzawhna lukhu ci in ah, hih gualzawhna lukhu a kici pen a diakin ah nungzui 12te bang, Judah Iskariot pa lo maw, Judah Iskariot bel bangmah ngah nawn ken ci in ah, bang ngah lo diam cih leh Topa Jesu mahmah in van a kahtoh ma in, hih Judah Iskariot pen hong behlap ning ei, ka teel ahi hang tua pen kong behlap hi. Ka nungzui dia ka teel ahi hangin ah, a nu sung bangin piang kei zaw leh mi hampha ding zaw ci. Jesu in zong gup loh nei le kilawm hi mun san takah. Judah Iskariot pen a hih theih nawn loh tak ciang ama tanga lai aisanna tawh Matthew a kici, Mate i cih pen maw, tua ngitna kiteel kik in, nungzui 12te Topa hanga haksa pi a thuak a, sihsia le saksih le maltala site a ding in ah gualzawhna lukhu cih pen hih laizangah kikoih in maw, a laizang koih in ah gualzawhna lukhu pen tua bang, lukhu nam ngate pen lei-ah kum 3 le a lang 660 hangin mite genthei in ngawngtanna zong gal kidona kial nasia lua, tua kial pen a thuak uh ciang bang ci diam cih leh hell pi zong om nai lo ci ni maw. Tua kial sungah a om laitakin haksatna tampi tak phul a a om laitakin ah, leitungah haksatna tampi 660 kum 3 le a lang sungah tu-in thunei a, sang in ah leitungah thu a neih laitakin vantungah hih kham lukhu nam nga pen kihawm ding. Halleluiah. Tua pen tuuno mopawi thamansan hun kici. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih laitakah i theih ding in ah, Zipipa puan hoih tawh kizemin, monu kizemna suang manpha kici pen, lepchia pai dite pen a siangtho taktak teng Pasian in ah, nungak siangtho ci-in ah, note pen Topa Jesu a ding nungak siangtho bang na hi uh, papite aw, papite aw, tangvalte aw, pasal khempeuh nungak siangtho na hi uh ci ei ve Lai Siangtho mun tampi ah na thi ei, halleluiah. Tuate pen a sisate ah, a siangtho a, Topa a siangtho a site ahi zong, a dam laitakte ahi zong, tua lepchia hun tak ciangin ah Jesu a ding mo siangtho bangin mopawi tawh Lai Siangtho mun tampi a genteh mah bangin ah, a siangtho a, a kilato dite pen tua 666te, tua gimna lianpite nawk kha vet lo a, nawk kha vet lo a, vantungah siangtho hi la, Jesu zi dia tung dite ate hi hang. Pasian in ah tua lepchia i dam laitak ahi zong, i sih khit ciang ahi zong a kihel ciatin Topa'n thupha hong hisak ta hen. Halleluiah. I vekpi in dingto ni maw guai, i vekpi in dingto ni ei tuni in ah. Hih hun khenna tuamtuamte pen Khristian tampi tak kibangin ah a kibang lo pawlkhat zong om in, ei hang i upna tawh kizui ma kong gen thu hi. Tua ahih manin ah Piancil lian 1 pan a neu 10 peuhmah pen million 5 bang, million 50 bangin ah leitung mipilte in kum na gente hi. Abraham pen Khaldean gam Ur khua panin a paikhiat lian a kipan na ciamteh, BC na kici a, Abraham panin ah Topa Jesu pian ciang kum 2000 ci-in ah na kihih hi. Tua pen BC na kici in, a bangci lawmlawm ahi dam, en pen BC a sim tak ciang en pen khat, nih, thum, li, nga i cih pen BC 2000 a kici in ah, kum 1 a cin ciangin ah 1999 BC. Kum 2 a cin tak ciang 1998 cih bangah kiam suksuk, kiam suksuk. Ei khat nih thum, AD tak ciang khat nih thum li nga guk sagih giat kua tul tul sawm cih bang dan ah a na kisimto thu, tua bang dan in ah leitung thu a pai hi. Ahi hang Pasian in na khempeuh Peter laikhak sungah Topa in ni khat pen kum 1000 bang hi a, kum 1000 pen Topa in ni khat bang hi. Halleluiah. Tua mo siangtho ahi ding in ah nupi pasal a neu a lian, tua lepchia sungah Topa Pasian a kihel kep ding in ah Topa mai-ah tuni in ah a lian mahmah gupna thu don ni hi hang. Halleluiah. Tuni in i sumpi piakte, i kikhopte, i gawl taktak pen tuni in Khristiante in rapture tu hi. Tua mun santakah Topa kiangah hih leitung bangbang i gen hangin ah hoih dih zui no in gengen in ah, i pu Donald Trump bang ei zong tampi takin a kivo hi. Khristian tampi takin hoih zaw maw, hoih zaw tuan khol lo. Lai Siangtho a hoih leh pen, Lai Siangtho pen, hih Lai Siangtho pen Zuau Lai Siangtho hi ei, Zazahuan hi ei, Tam ahi ei, history hi ei, cih dih lel lai ve. Leitung pen numei nau suak ding, nupite na din kawm un, na nau suah dih uh ciangin ah na gim dih uh, na masuan uh na en uh ahi ve. Hih leitung in nau suak gimna thuak dih bang gimna man hoih in a paipai, a paipai hi ci ahi ve. Tua sungah gupna thu i thupisak dih thupi hi. Leitung mipil misiamte in bangbang a gen hang leitung in pen hoih lam kilem lam manawh lo dih a, sia cikcik, sia cikcik dih, kial cikcik, kido cikcik dih, kisia semsem dih. Luka a lian 18 ah a tangtawpna lamah Tapa hong kum tak ciang leitungah upna mu diam ci hi lai tak a bel khasiat huai ngaungau ei guai. Luka lian 18 sungah na sim leu cin, tua Tapa kici pen hong pai tak ciangin ah leitungah upna mu diam ci ta zen hi. Tuni in ah hihte sungah a kihel loh nen Topa'n thupha hong hisak ta hen. Hong pai vo, praise and worship te la sa khawm lai ni. Lam tawntungah kei hong tonpih hi, nungta hi, ma laitak pana kum 2000 lai-a si Jesu kei sung nungta hi. Halleluiah. Hua laitaka tanglai pekah a si, kum 2000 lai a si nungta hi, Jesu kei sung nungta hi ci-a en i lakah i nuntakpih ding Topa'n a thakin ah a lian mahmah gupna thu a don thei ding thupha hong hisak ta hen aw. Halleluiah. Ama lametna a ngakte khempeuh in tua lukhu kham lukhu a ngah kimtate, thu um mite hi hang e. Halleluiah. Lam tawntungah kei hong tonpih hi, hong lia hong dam hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lianbel hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawnkhalna hangin hau zo, kiau tau ngei nawn lo. Kei teng cingkin Jesu hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu lian. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawnkhalna hangin hau zo, kiau tau ngei nawn lo. Kei teng cingkin Jesu hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim Jesu lianbel ta hen. Pai ngai maw, i va mai-ah maw, pai khawm ding, thungetna nei khawm ding, bangbang ahi zong. Nungak siangtho banga Topa Jesu pengkul hong hih tak ciangin a siangtho takah 660 kum thum le lang gim hihna lut lo a mo, a zipipa mopawi ah kham lukhu nam ngate kihawmna, thaman hawmnate a lut thei tek ding. I tate thupha pia ding, na pasal thupha pia, na zi thupha pia ta in. Tu laitakin i sia phial zong a na nunglam a hoihte hoih zaw hi, thumong a hoihte hoih zaw hi. Thuhilhsia lai pan a kipatna sangin a tawpna hoih hoih zaw hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni ni Pasian kiangah a lian mahmah tuni a i thubul phuh i mu thu ah a lian mahmah gupna thu don loin om lecin mawhna dan tawh bangcin na kipelh thei ding hiam ci tunin i Khristian upna, i tapidaw upna bangbang ahi zong hih vantung thu bek mah i sanggamte aw. Hih vantung thu bek mah i thumong ahi. Leitungah Pasian um lote ei sang zong pil zaw, kha tung zong kah masa zaw inteh. Million-na, trillion-na om zaw mah inteh. Ahi zong leitung nate peuhmah kiteh thei lo hih vantung tawntung tawntung i Pasian kham khuapi. Halleluiah. Tua sungah tuni-in ah paikhawm thei tek ding a lian mahmah gupna thupi sak ahih leh tuni-in Topa ama mo siangthote hi ding. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in thu ngen ni, na kiang uate na deihsakte hong kilawng un la, a lian mahmah gupna thu tuni-in na tanu sungah, na tapa sungah Topa mo siangtho hi ding. Pasalte hong pa Jesu adingin mo siangtho. Halleluiah. Nupi a teek didekte hong Jesu adingin mo siangtho. Naungekte hong Jesu adingin mo siangtho. Halleluiah. Tua rapture a pauan thei kim ciat dingin thu kingetsak ding. Halleluiah. Topa lungdam ung ei, Topa Pasian aw. Halleluiah. Na tanu tuni-in Jesu min tawh nangma mo siangtho hi ta hen aw Jesu. Na tapa Topa Pasian aw, Jesu min tawh mo siangtho hi ta hen aw. Halleluiah. Na tapa Topa Jesu adingin mo siangtho hi ta hen aw. Halleluiah. Na tapa Jesu adingin mo siangtho hi ta hen aw. Na tapa Jesu adingin mo siangtho hi ta hen aw. Tuni a hong kikhawm mi khempeuh, ka pawlpi mi khempeuh Topa nangma adingin pengkul nong tun tak ciang mitphiat kal sungin Topa pumthak nin kha pumpi tawh mo siangtho hi dingin hong hisak o Topa. Leitung hauhnate in Topa Pasian aw, bangmah Topa Pasian aw, hihte sukha thei lo, minthannate in sukha thei lo hi. Hong kikhawm thei lo ka pawlpi member khempeuh hong Topa, nangma pengkul mei tungah Topa, vanmangpa kikona aw lianpi tawh nong kiko tak ciangin ka pawlpi member khempeuh mo siangtho dingin hong hisak ta in. Nangmah hong pai kik ding, nangmah ngaka latmente in ah kham lukhu ngah ding nangman nong ciam mahmah bangin Topa, nangmah ngaka lamente hong hisak ta in Topa Pasian aw. Ka kha uh le nangmah kizopna Topa Pasian, na langpangpa Satan hong guksak loin Topa Pasian aw, nangma kham khuapi dongah Topa aw, halleluiah. Kum 1000 manna leitungah Topa Pasian aw, nangmah tawh mangkhawm dia Topa Pasian aw, halleluiah, halleluiah. Vanglian Pasian, nangmah tawh lungdam thu kong ko uh hi. Nuamung Topa, a lian mahmah gupna thu don loin om leng, mawhna dan tawh bangcin kipelh thei diam cin Topa nangma kammal sung ka simna om mah bangin tunin hih mawhna dante a sukha lo dingin nangma mo siangthote hong hisak ta in. Halleluiah, nangma nopna ka sung uah tanglai tuma kum 2000 lai a si Jesu ka Pasian aw, nangmah mimal nuntakna ka sung uah nangmah a thakin hong nungta kik ta in. Eite hong it a, sisan mantam tawh Kalvari mual tungah hong leipa Pasian kiang pan itna thupha, Kha Siangtho hong piak lungnopna thupha tuni a hong kikhawm khempeuh le pawlpi mite mun tuam gam tuam a omte khempeuh tungah ama mo siangtho thupha tu le tawntung om den tawntung ta hen. Amen. Lungdam hak ngei le, lungdam hak ngei le.